Ah, mano murai batu aku ni dak galak bebunyi. Budi ke mamang itu aku ni. Oi, biji embem, nak ke mano kau? Stres burung aku ni. Kau itu yang stres burung, ngapo dio batu ni? Kau ni ngapo, Wan? Kau mau buntelan terus ini? Ngusir, Bang, aku dari rumah, Bang. Ngapo? Kau nyepaike duit SPP kuliah, no. Kau ni, ah, gawe lamo. Sudah-sudahlah pulo wong tuo kau saro nyari duit. Lah, usah ceramah, aku ni numpang nginep di rumah kamu. Oh, lemak nian kau. Aku ni lagi keno marah bini aku gara-gara beli burung ini, tau dak kau? Tedok di teras aku ni. Nah, jadi aku tedok di mano, Bang? Nah, mak ini be, kawan. Kau ngekos di Hotel Sofa Marwah be. Ah, mano ngekos di hotel? Lah, kau ni dak tau. Di sano tu pacak ngekos bulanan, At. Ya sudah, aku minjem duit abang dulu, eh. Eh, kau ni nyusahi aku terus. Ya sudah, nah, kau jualke lah burung ini 80 juta, aku minta 10 persennyo be. Cuma wong gilo galak beli burung ini. Eh, kau singgung aku namonyo.